WALAI SAKA TWI HIMBWI DA KASELEUI KWLAIYA TOng wati tong thuk keri thu WALAI SAKA TWI HIMBWI ke WALAI KASELEUI ne saljalai kwlaiyai nogo tok riwi tong da tok ni sak ni tok thoba khaya tong nung nogo pun riwi tong bai da pun khiba nokhala kuru ya tong kami khawi tong bai da kami ni chok diriba keriba ngia tong abo haino jini lama borok buni sunge asai phaika ke asai bani simi khobai tore logai saisung nung himmanani jora sokai ke nung mahimnai pia saisung himpuru jora oba nung kaselei kwlainai jora oba busu panai jora oba wati najangnai abo haino jini lama pia abo ni yagulo kajak pai besabetei bitangmani yagulo nung onok ni tei phang ngai tongdei ini tei dul bo chaya ke bihik besa khontai rijangnai mapa khontai rijangnai ini sago kali betei kesarnai afru lukurokno mokhang porongnani nini sago khomta tongla ajorao nung saisung simi lasim rjakla nini hiksa mapani sago bo poja koto rusuma haike marusumai abono bo borokle lama himbwi ba kaselei kwlaiya tong kaselei kwlai paimani logi no tukubui sap khlai sini sakno kjong ke jeng nama tongnai abo haino sini lama bihik bwsano kaham phwrwngmung rwui maya ke bihik bwsa lama koro nugui tongo khoroksani bihik tai khoroksani bwsaibai halok bolai social media rogo hamya awaijagui tongmani abono khobui bwsano phwrwngmung kaham rwui maya kai bwsabo lama koronai abo ongkha tabungni molo lama hamyao kwlaiyi drugs nalaiyi nijini langmano sasumani nijini langmano hamya khlaimani mapani mokhang soksamani obo ongkha tabungni molo obo hanchon pia baksa bwsa khjangnai rok mafa kaham phwrwngmung rwna mujungo mafani kokno khnaya pia abo saboni dus bwsani simi dusya mafani bo dus dong jere phangsini simi gobang hamjangmung rwui rang puisa sini rwui rang puisa no sikon haike phunugui tori log rwui bolai tuka ke thinango o bwsa mosa khamani yabulo jino wathar jajak obo haino to ani kokthai rokno jajak baikha sabaigra dei hamya samani tongkha hingkeba nakardi khayo o kokthai tabungni molo nangui na tongo mokol bai nugui tongo kamaule thangya abono tabusuk joratei norongni hamjamung manma bai musuk joratei ang sokaikha norongni tebo hamjangmani nangko ano norongni bwskango obo hai klaino tebo kaham motivation video tubui phunungnan bagi norongni dukho kolok khiklaiya karei nogo ajuk tei mobile thaisa nai tongmani phano nino yesi kongsa bai follow subscribe like comment share khlaiyi ano support khlaitei norongni bagi tebo obo haino nakukmani video tubui phaine tini ni bagi amsung sito hambai malalaiane tai waisa haino hai norongni khajuksa andanial level